Aquest any, a Diversitat Teatral, ens hem vestit amb el traje de luces per felicitar-vos el Nadal i desitjar-vos un 2016 ple de teatre, ple de màgia i ple de llum, en el qual presentarem el nostre proper espectacle amb l'Adolfo Colmenares i la Judit Saula. Un espectacle del qual ara mateix només us puc dir de la mis a la mitad. Cuando tengas tristeza en el alma, cuando creas que todo acabó, abrirás sin querer la ventana una mañana inundada de sol y verás cómo pasa la banda y verás a la banda pasar. Sentirás que tus penas se acaban porque la banda las hace olvidar. Adiós amigo, goodbye my friend. Ciao ciao amigo, arrivederci, auf Wiedersehen. Adiós amigo.